Banyak-banyak diterap segelipet tangan setiap proses polisi dibully. Siapa di closer bikin lagu di blok, dilapor korupsi di Jepang, bikin usaha di Malang, lawan begal dijajah tersangka. Bermasalah jadi duta dari rezeki di luar negeri kan nasionalis. Hal-hal di atas bukan Indonesia, tapi terjadi di negeri kuno. Prabowo dan tim sedang farming, nagih domain triliun. Kalau miliaran kami udah kalah. Bentar lagi yang bikin isi kedot-dot, beli